Чӑваш Енри политика тытӑмӗнче паян хӑш вӑйсем хастар? Граждан обществин институчӗсен аталанӑвӗнче мӗнлерех юхӑмсем пур? Ҫакна тата ытти ыйтусене Шупашкарта Наци библиотекине ятарласа наука-практика конференцийӗ пухса сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗнчи общество пӗрлешӗвӗсем истори тата хальхи самана пӗр пӗтӗмӗшле темӑпа йӗркеленӗ наука форумне пуҫтарӑннӑ йышра тӗрлӗ парти, халӑх пӗрлешӗвӗсен представителӗсем, историе тарӑннӑн тӗпчекен ӑсчахсем пулчӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленсе кайнӑ граждан обществин институчӗсем паян ҫӗнӗ шая ҫӗкленсе аталанаҫҫӗ. Наука конференцине йӗркелесе яракансенчен пӗри Геннадий Тафаев профессор шучӗпе вӗсен те модернизаци тапхӑрӗ витӗр тухма лекет. Паллах, Чӑваш Енре тинтерех йӗркеленнӗ общество палати те вӗсене шӑпах ҫӗнӗ условисенче аталанмашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Ҫӗнӗ саманара политика партийӗсен пӗлтерӗшӗ те сисӗнмеллех ӳсрӗ. Демократи принципӗсемпе килӗшӳре тӑракан тинтерех йышӑннӑ законсем вӗсене пысӑк правасем параҫҫӗ. Сӳтсе явнӑ ыйтусен спектрӗ питӗ анлӑ пулчӗ. Ҫӗршыври этнополитика аталанӑвӗ, уйрӑм партисен ӗҫ-хӗлне правинчен йӗркелесси, наципе культура пӗрлешӗвӗсен уйрӑмлӑхӗсем, тӗн общинисен кун-ҫулӗ, тӗрлӗ халӑхсен хушшинчи этнокультура ҫыхӑнӑвӗсем, политика тытӑмӗн малашлӑхӗ тата ытти те. Наука-практика конференцийӗн ӗҫне Чӑвашри ӑсчахсем ҫеҫ мар, Мускав, Ҫӗпӗр, Урал тӑрӑхӗсенчен, Беларуҫпе Украинӑран килнӗ хӑнасем хастар хутшӑнчӗҫ, интереслӗ докладсемпе тухса калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Николай Яковлев.